wantah murid baru ring sekolahnyané. Cingakina, sawitran-sawitrannyané madué barang sané becik. Nika mawinan, ia dot pisan madué barang sané patut. Lantas, ia nunas tekén reramané. Kacritayang mangkin, ring Désa Sukasari, wénten anak sané mawasta Déwa Dédu. Ia wantah anak tiwas sané angkuh utawi demen mapi-mapi anak. Reraman iané nénten mrasidayang numasang barang-barang sané becik. Sakéwala, ajikné nuutin pikayun iané numasang HP baru utawi nyilangin motor baru. Krana ipun nénten mrasidayang nyingakin okané setot. Krana Déwa pamér, lantas wénten sawitrannyané sané mawasta Wayan Dodi nuutin ia. Déwa Dédut ketara nénten madué napi-napi. Selanturnyané, bénjangnyané, Wayan Dodi nikang sareng Dék Tari utawi sawitrannyané sané lianan, Déwa Dédut wantah anak tiwas sané mapi-mapi sugih. Pada asana. Panganjali. Om Swastiastu. Alit-alit, niki wénten murid baru. Nggih, kenalan namun. Nggih, suksma, wastan tiang Déwa Dédut, tiang saking Siaman. Alit-alit, sané mangkin Bapak jagi ngicén tugas aksara Bali. Tugas sampun wénten ring WA. Nggih, cék sampun sami-sami. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Kelompok niki, Pak, nggih? Nggih, kelompok. Nggih. Naik, naik. Dédé jawab nak né. Dari buku ada jawabannya. Ini buku HP, ha? HP dulu. Oh, kita dulu. Oh, nah, dan kenapi? Ini barangnya jangan boleh HP ya. Barang. Oh, néné. Ini cep. Barang cep main. Ada di buku juga, nah. Apa soal? Nih. Mih, cak wau matangi ya. Rah, cak. Nah, pengen kopi sik, nah. Iya, iya, kalian. Iya, sampun kalian bilang. Aji sing ada kenang ada gaé ya. Aing, males. Sing mat-mat, terus kan ngumpul kucit. Dengan ada gaé. Aduh, mana? Cek pasang kan ngaba gedé. Nah, nah, gua ketemu. Bu. Napi, Dé? Dados tiang nunas jinah. Nah, timpang-timpang barang sané becik. Aduh, ibu tuh wénten jinah. Ara demit san. Tiang teng ngelah napi, nah, timpang-timpang barang sané becik. Adi kéné, Dé, jani naik kéné. Ara demit san. Senawan kan, jani nak jaman bo, jaman canggih jani. Sering raga sing lapo. Sing lak, Bu. Kéné jani keadaan. Lah, lah, amun kéto aji jengah ngalih gaé, da ibu beliang. Swastiastu, Kang Haji. Kang Haji. Minta napi niki, Dé? Ya, tiang dados bilang, kesang kurang tiang. Udah nyilih jinah. Nggih, kurang lebih juta. Nggih, jantos semen, nggih. Mau, Haji. Ini sampun pas 2 juta. Oh, nggih, suksma, suksma, Kang Haji. Tapi ingat batas waktunya, Mas, ya. Kurang minggu, kan? Kira-kira 2 minggu, gitu. Oh, nggih, nggih. Saya, tiang saya. Tiang pamit, Bu, nggih. Tiang pamit, Bu. Suksma, Kang Haji. Nggih. Dé, mai, bangun. Sirap nggih, tanah. Ngaldet, bangun. Biji, kamu, Gét, dong luung, sirap. Nyak ke carik, nyak ke carik, ah. Tan, las. Bang, yan bang, apa nyak ke carik mesti? Sekan, tau. Ayo, sekan lah, nyak ke carik mesti. Nggih, nggih, nggih. Ayo, nyak ke carik, ah. Beli Dédut, HP baru tuh, ah? Ah, HP baru, engké. Coba tinggalin. Da liun matakon, awak nu cenik senawang apa, nengil? Eh, tan dados kénten ya, Bo? Ah, ibu masih senawang apa? Sing san demen oleh panak bagia. Yang kamar lu. Adi kéto beli Dédut jani nah, Bu. Senawang, Ibu. Cek kéto san pergaulannya. Cening udah kan cek kéto nah. Nggih, nggih, Bu. Langsung aja ntar, nah. Ditulis, nah. Oh. Apa sih, Kak? Wih, foto, Mi, foto, Mi. Foto, Mi, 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 Mi. Long ja tongos, ah, jelék ya, memang. Aku tuh bisa selam. Nah, san. Main nih, Mak. Kasih ngena. Coba, coba. Ah, nah, stop. Ah, lu. Aduh, adi jelék kéto hasilné, adi. Nah, HP déwa nah, HP baru nah. Wih, HP baru. HP baru nih ya, Bu. Moal né sé, mara dibi. HP déwa. Moal né sé, mara dibi meli. Nah, nah, mas, sugih ci déwa. Oh lah, sugih. HP baru, motor baru, tunangan baru. Nah, sugih kan udah meli né. Nah, coba foto. Satu, dua, tiga. Né, mara luung kamerané, HP moal né. Nah, tahu HP baru. Ada tugas, Bu. Wah, iya. Dija pang main nih? Di rumah déwa kan, kempang malam. Ah, do, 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 sik raga, eh. Ramé kok rumah raga, eh. Rumah déwa gitu. Ramé kan? Ramé kan? Oh, masih kesel. Siap kan? Saya ada tamu cuma, Bu. Nah, kan sing berarti jadi ada tamu. Saya mungkin tiap hari teka tamu, dia ke rumah. Aduh, nah, lén, lén, kumaha nak lén kena nggo. Nah, si déwa nya kesep kan. Mulai masuk, aku bisa jero déwa. Ada tamu, saya. Kan dija kalau main nih. Nah, rumah saya apa main, nah? Masuk di jalan, main, di jalan, main. Nah, nah, langsung ke kalian masuk, nah. Nah, nah, nah. Ji, Ji. Pi, Dé. Silihang déwa motor nggih. Déwa kal sik timpal makarya tugas nika. Pang wénten anggén déwa rika. Nggih, Ji. Nggih. Nanan silihang yo. Motor sané mangkin, Ji, sané jaman mangkin. Nggih. Motorné lama. Nggih. Nek gaé to. Nggih, nggih. Suksma, Ji. Nggih. Kur, kur. Swastiastu, Ji. Aji. Nggih, wénten napi, Bende? Ki, dados tiang nunas tulung malih. Nggih, dados. Niki tiang, motor tiang rusak. Tiang wénten keperluan niki motor. Dados tiang nyilang. Anggén napi nika, Dé? Anggén tiang gaé. Nggih, nggih. Semangat, Aji. Nggih, nggih. Nggih. Nah, bénjang, nah, nggih, nggih. Semangat, Aji. Wéh, becik san motor. Beli sik lah. Semangat, Aji. Iya, Déwa, nah, adi pada teka, makelo san. Ao, Bah, di jam mana pada teka, nah? Sari kéto aman ngéngkéné pasti ngisi dia dengan. Oh, pasti pucet, Bang. Coba, coba, coba. Nggih, nggih, ten kenapi. Nggih, nggih, suksma. Swastiastu, timpal-timpal. Swastiastu. Aduh, dedari mara teka uli ngantos. Nggih. Ini Déwa, napi ké cingakin nika? Pasti nyingakin Gék Ayu nggih. Ah. Aduh, lak ké tiang. Apa kalau tangen? Ini malu gaé tugasnya bab mesti kéto keraeng ya. Jadul bae. Sampun tiang, ah. Mbak tulis. Iki. Nah, bareng ora nak timpalé nengil, nggih, kan? Iki tugas tiang, ah. Mana gaé-gaé malu. Biasa kan biasa ngasih tugas. Iki ya. Sampun. Udah, gengs, gitu aja. Sampun suud niki. Sampun. Sampun, sampun, sampun. Nggih, nggih, ampun kénten nggih, budal nggih. Nggih. Nggih, Pak. Terus ya, payu ya, tiang budal. Payu. Mriki, mriki, ya. Yuk, gas, yuk. Tiang akan beli nasi, malu dah. Ya, Pak, nggih. Mana boleh? Ada yang, ada yang di jalan, nah. Aduh, kepus, nah. Ini kita angkat-angkat ke dalam, nih. Kita masare. Loh, ya, aku nih dalam, loh. Déwa motor baru, ah? Tahu lah. Motor mall, nih. Oh, Piaggio, Ben. Motor mall, nih. Pidan beli tuh. Bawa baru, baru di BIM beli. Apa? Tahu, sasane di puasa nganggo motor. Tuh. Nah, nah, ada yang ada, kan? Masih bapak ini beli. Ada, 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 mana? Ya, maluan, nah, maluan, nah. Maluan, nah. Mau jalan, nah, entar. Nah. Ya, ayo, ya, kan budal nih, Kak. Tapi kari nganter jemputan tuh. Nggih, mriki sareng tiang. Ten juari tiang. Nggih, ten napi sareng. Nggih, nggih. Adi ini stop. Nah, jangan ngorta-ngorta lu. Kalau ngorang napi ya, dia seriusan. Kéné, Gék. Sebenarnya Déwa tuh nak bedemen ajak Gék uling pidan. Tapi mara jani Déwa bani ngorang sik Gék. Jani kena Déwa. Nyak Gék dadi gegelang Déwa. Ampura Déwa, tiang ten nyidang. Ten nyidang nolak. Nggih, suksma nggih, nggih, nggih. Nggih. Ora harus. lianan. Ini motornya betul. Takon Dék Tari malu nah. Eh, sing, sing, foto malu, foto malu. Ah, Dédut betul adi main nah. Ih, apa mungkin gara-garané sing tain nyak seumah ya melali nah. Pokokné orang Dék Tari malu, ba ada bukti mara mani ortang sekolah. Halo, Dék. Dija ciné? Wéh, tawang ci Dadut nak sing ngelah apa ya? Ah. Ada ini pok-pok carik kéto, umahé jelék pokokné. Sing nawang sih jak nyén, pokokné jak anak bapané sané mokoh pokokné. Oh, nah, nah. Nah, mani orahang di sekolah. Wih, masa cang antosan ya, para. Nah, nah, foto cang langsung nah. Mani orahang saya timpal-timpal, mani sing ngelah apa ternyata. Ah, lemah tiwas nih pasti. Apan-apan kan ayo sekolah apa sing ada ternyata. Nah, nah, suud nonton nah. Dah. Boleh kan mani? Wéh, Déwa Benjo. Adi suba uliang motor jak tes ya 10 juta. Aduh, jangan nonton Cina mungkin. Benyang, eh. Aduh. Sini benyang apa harus ada, nggih? Nggih, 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 benyang, benyang, benyang. Awas ada nih, nggih. Nggih, nggih. Eh, ampura, Bang Haji, nggih. Ampura banget, Bang Haji. Tuh, beneh ba aja DP sing ngaji, eh. Tuh, ba uruk apa nabu kéto, kalau di apa ya, Bendan? Oh. Jadi nyén pelih. Mun kéto aja ba né ngurus tuh. Tiang tanya mak kayak lebih. Waduh, kan. Tahu. Stop, gengs, ke kijo. Ningil malu dini, orin aja. Dédut. Ngelah jam kan, Lung? Ngelah HP, Lung? Ngelah motor, nak tiwas. Hah? Bisa. Mungkin. Lagi bukti. Nih, nih, nih. Nih, zoom, nih, zoom, nih, nih, nih. Nih, dicari. Nah, nah, ada bensin antos. Nih, nih, nih. Boleh. Boleh zoom tuh, jeneng nyén tuh, jeneng Dédut tuh. Pura sugih nyén ya. Bisa-bisa, dan tawang, nak dong ini lah kucit. Anak ngelah nyén matak ngubuh jak bapané, matak ngamah-ngamah jak manusa kucit tuh, gén. Padahal HP-né baru, motorné baru. Paling maling, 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 paling. Masa maling? Dan nyilih asané tuh. Nah, nah, jadi orang ba nyilih, ba nyilih, tapi sing nguliang. Sing maling tuh adané. Adi kéto. Adi kéto, ya. Ke dalam. Ya, orang gak ayu. Eh, cina orang gak ayu, ke dalam. Langsung putus, pas suud dia. Kéné tolih nih, bapak, bapakné sini pasti sakit tolih jenengé kumal bajunya tolih. Padahal di sekolah di kandang kucing. Di sekolah padahal ngenah sugih. Tolih kan minjep ke ijeman barang-barang itu nah. Maling, pasti maling sama tiwas itu apa sih lah. Nah, ya kita kantin kan malu nih. Iya, aja ortang, aja ortang di kantin. Sambil makan, sambil ngortang, iya. Balik ke bus, cek. Belum tuh jalan, cok. Bu, wénten és, Bu? Wénten. És, sudah kalih? Oh. Kalih, Bu. És kalih. Rujak. Kalih rujak nih ya. Rujak kalih. Nggih. Ampunnya nalah, Bu, nggih. Nggih, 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 nuwun. Oh, ini, cang langsung, cang, cang, orang. És kalih nggih, Bu, nggih. Cang sing nawang sing kéto ya Déwa Dédut ta. Bisa-bisané kéto ci nguluk-nguluk iba. Ci jak ngaku-ngaku sugih kelané. Itu bapakné dicari nih kali ya. Cang pedalem nih Gék Ayu lo pedalem. Orang, orang Gék Ayu pasung, pasung ada jak iya. Mana kalau kompor-kompor cang Gék Ayu kompor. Ya sini taruh ada. Kak, kasih. Gék Ayu aja lah. Nah, cang, cang ngebel Gék Ayu. Mai gén langsung nah. Dini gén orang. Oh, mai gén ya orang dini motor langsung. Ini ya. Suksma, Bu. Jalan sih. Gék, nang kata. Gék, dija niki, Gék? Gimana? Bisa mai kejep, Gék? Ah, jani tongos biasa sik warung né. Ah, né biasa to. Né kalau ada orang, nah mai gén pokokné. Ngalih. Né cang dini jak Dék Tari pengantosan. Ci kal ngalih és langsung pesen cang jani. Nah, mai nah énggal nah. Nah, nah, antos aja. Bé, bé, mai OTW. Nah, daar malu. Sambil ngantosan ia. Bu, és bén siki, Bu. Nggih. Nggih. Kan sing nyangka kan kéto ya ternyata. Kalian cang yakin pasti Gék Ayu kalau mau siap sana sih kan ya. Oh, cuma sayang ya Gék Ayu, aduh, uluk-uluk lah Gék Ayu. Saya yakin Gék Ayu sayang sih Gék Ayu tuh. Wéh. Ini tuh ya mau kelor, nih, mantap. Duh, mara ada urusan ya. Urusan apa? Dia sok sibuk kan. Awalnya 11 di rumah. Bu, és. Engkén, engkén. Bu, és. Bu, és, sampai sinian, Bu. Nggih, nggih. Bu. Nih, nggak malu. Jangan bang, nah, malu, malu, cang cerita. Nah. Mesti mau tenang aja, tuh. Dédut. Dulu lah. Sain ci seumah ya. Sing kan? Sain ci nepuk méménnya. Sing. Sing kan, tawang ci engkén jumah. Langsung apa ya tuh jumahnya? Oh, uluk-uluk ci ya, no. Ah, sing mungkin. Itu nak sayang aja, Gék. Sing mungkin dia nguluk-nguluk. Ah, ya sayang, tapi sing ngelah apa, ngerti sih maksud cang? Ya tuh pura-pura sugih, Dédut tuh apa sing ngelah? Cang nepuk dicari. Oh, jak bapané. Tuh nih ya, jak ya. Aslinya cang nawang sudah bapané atau sing pokoknya dicari jak anak gendut, jak anak betua. Ah, sing mungkin dong bapané tuh, pasti bapané tuh. Ada, sungguh. Nih, cang ada fotonya, kan cang nguluk-nguluk. Coba, coba. Nih, nyet. Wih, ada yang masih nang ini ngamang, boleh, kucit, Ci, ngamang, kucit, ngamang. Yo, nih, no. Nih. Nih. Boleh, Ci, ngemang, kucit ngamang ke gina nih, boleh, Ci. Nih, orang nak sugih nih, umahné ser kéné, no. Nah, sing lah. Nih, mama kucit. Men jani kayak harus engkén, man. Suud lah. Jangan, Jak. Nah, nah, mani kal ajak yang moto, mani kal ajak yang moto. Nih, nih, rujak ya lu nih. Nah, udah, udah, nah. Langsung kan lagi putih, lagi tenang, suud, tenang pikiran sih. Sama tampar mulut terus nih. Dasar basang. Oh, ajak ya ketemu. Nah, suud langsung nama kita, bah. Di sekolah aja ngaban-abannya mejam HP baru, apa paling bapak kan cari. Wah, jenang jumah ngemang kucit ngamah, kok jenangnya cara pelekan batu. Kalau ajak ketemuan deh. Jani kan ketemu, ah? Jani, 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 jani. Apa, Bu? Perlu ibu ajak dua barang. Ya, ragan ketemu. Ya, pecut bungutnya langsung. Dori, dori, nah. Nah, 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 cang nuturin dori mana? Ada nih malu ketemuan. Nah, nah. Oh, ini pun mari ke. Beli lah HP. Miratu, HP sing apa koné? Aduh. Ih, suara dia betul nih, lemah. Halo, Déwa. Apa? Dija niki? Ida ketemuan mungkin? Di tempat biasa nggih. Nggih, nggih. Oh, iya, iya. Kamu, kamu, kamu. Bayar lu. Nah, ini Ci mayar, Ci mayar. Bu, timpalnya mayar. 20.000. Bawa yuk. Nah, alih, alih, langsung, alih, langsung. Bu. Napi nih? Tunian Ayu nih, ngaha ada yang ngotang beli Dédut, Bu. Nyén to? Nih, tuh gini mabelanja dini. Nih, jak perlu to? Nggih. Apa orang? Koné beli Dédut nguluk-nguluk timpal di sekolah nih. Ah, saja to yang orang kéto? Nggih, Bu, saja. Tunian Ayu nih nolih. Mantan beli Dédut ring HP anak-anak muda to. Pasti memang ibu itu ada to rumah, jak main dagang. Nggih, nggih, Bu. Ih, Déwa Dédut no, jak ngoto nah. Ih, Déwa. Engkén maksud Déwa nih? Nah, engkén nah, dia medeh-medeh deh. Engkén sampai deh mana? Déwa bu nguluk-nguluk raga, ngorang lah genep-genep, apa sing ngelah, tut mengu sing ngelah. Raga ben nawang foto sejatiné, dia misi nguluk-nguluk ben. Men engkén raga carané, Man? Gék jegég kéné, kal nyak ajak nak tiwas cara raga. Raga bingung masih dini. Yén Déwa mula seken tresna jak raga, orahang uling awal. Kan raga nyak. Da misi nguluk-nguluk kéné. Men jani kal kudiang jani? Kawang ke dini gén nah, raga sing nyak buin uli muan Déwa. Ba keliwat sakit hati raga. Ya, ya, terus ya. Déwa, napi nika, Déwa? Wénten pikobet nggih? Nggih, Pak. Sujurné tiang madué pikobet nggih, Pak. Napi nika pikobet Déwa? Kénten, Pak. Tiang puniki ngaku sugih satimpal tiangé, sawiréh tiang nepukin liu sajan timpal tiangé nika madué barang-barang sané becik, tiang ngelak tan madué napi nika, Pak. Yéning tiang ngorahang tiang tan ngelah barang-barang sané becik, tan tiang ajak matimpal nika sareng timpal-timpal tiang, Pak. Mangkin timpal-timpal tiang sampun majohan tiang. Mangkin rerama tiang sai nika miaga uliang tiang. Punapi niki, Pak? Lamun Déwa tan ngelah napi, ten dados Déwa kinten nggih, sareng timpal-timpal Déwa. Lek ati jak rerama nggih. Nggih, polih Déwa kinten rerama. Tiang nika, Pak, timpal-timpal tiangé nu medih sareng tiang nika. Ten kenapi, Déwa. Coba manten, ten kenapi. Nggih, Pak, nggih, suksma nggih. Nggih. Nggih, nggih, budal. Nggih, nggih. Raris, Pak. Coba dulu. Ini loh, kok. Dué timpal-timpal. Ada kal orahang raga jani sai awak ajak makejang. Nah, apa orahang, Pak? Raga kal ngidih pelih sai awak ajak makejang. Soalné raga ba ngaku-ngaku sugih sai awaké, sebenarné raga masih ngelah apa. Dadi raga ngidih pelih sai awak ajak makejang jani. Nah, sengké Déwa, iraga pasti taén ngaé adané pelih. Nggih, nggih, suksma nggih, pamulihé. Kéné malah men ngorahang, aduh, raga ngidih pelih nah, sorry raga mengaku-ngaku sugih, padahal raga sing ngelah apa. Coba sing tawang, sing kabuka, sing ngaku, ah. Nang awal sing ngorahang sing ngelah apa, pang apa mesti ngorahang sugih, ngaku sugih. Wah, ini. Nah, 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 suud motor. Nah, gua tuh cicak konyol, dateng kan, Mi? Gua tuh ngomong, nanti timpal, kan otak aja. Ya, Anton, olahraga. Enak, eh. Duh, timpal-timpal jani onyang ba ngejoang raga. Yén kéné unduké terus, raga suud gén ba masuk nah. Wih, udah makan nah. Oké, Ci. Sebet, Ci, nah. Udah sebet. Tuh, I Dédét undang sing masuk-masuk nah, ba aminggu sing masuk-masuk. Jangan-jangan né suud masuk ci gara-gara ngetang ia. Orang-orang ia lacur sing minta maaf, Ci. Masa cang né pelih masih onyang bareng ngetang ia dan dibilang kan mulai lacur, ternyata pelih sama ada bener kita timpal cang. Terus milu-milu, Ci, ngetang. Coba delok malu nyesek kena suud ia masuk. Tapi ba aminggu kéné sing mungkin, aduh pas, aduh, aduh ya mungkin lah. Aduh, masa cang, masa gara-gara cang, panas suud masuk, masa depan hancur gara-gara cang, kan. Nah, coba delok ke umahné. Bareng nah, langsung cang pedidi masih. Nah, nah, bareng ajak timpal-timpal, Ci, orang di grup nah. Aduh, cang, ya orangnya. Masih, mungkin, meci gara-gara. Bareng pokoknya nah. Nah, orang di grup nah. Nah, nah, cang orangnya di grup. Tuh bener nah, Mubun. Nggih, Bu, akéh san iki. Tuh, buat ya. Tuh. Malih ben mainé. Déwa mriki dumun, Déwa. Tuh, kan apa kal alih ben? Oh, raga kal nunas sampura, Déwa. Nggih. Nggih, Déwa. Napi niki nggih? Niki, Bu, tiang sareng timpal-timpal tiang nunas sampura sareng Déwa. Mawinan Déwa dugas niki nguluk-nguluk raga ngaku madué HP baru, sugih. Kénten dadiné raga gedeg dadiné sareng Déwa. Déwa adi kéto, Déwa. Nggih, tiang nunas sampura nika, Bu. Nggih, titiang nunas sampura masih nggih, yéning Déwa wénten iwang. Titiang ten uning niki. Nggih, nggih, Bu. Nggih, Bu. Ten napi. Ados Déwa suud masuk nika, Bu. Nggih, ados Déwa nika suud masuk nika, Bu. Ten kenapi titiang ten nyidang nika orang Déwa mangkin.